Oasis del Bosque cada día avanza. Hoy tenemos una información importante para ti. 1. Nos encontramos realizando ampliación de la vía con el fin de permitir un mejor acceso al condominio. 2. El cerramiento se encuentra en un 86% a puertas de iniciar la siembra de cerco en Eugenia, acabado y textura blanca. 3. Ya iniciamos construcción de portería, la cual ya cuenta con cimentación, placa de contrapiso y estructura metálica. Síguenos y conoce este y muchos más avances de Oasis del Bosque.